بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Аллаху Таала Къуранда айтады, кетген хутбада да башлагъан эдик бу аятла бла. Эй Аллахха ийнаннганла, сизге борч болгъанды, дейди, ораза ай, сизге дери келгеннге дери, ораза сизге алай борч болгъанды, сизге дери келгеннге къалай борч болгъан эсе, алай, дейди Аллаху Таала. Сиз аны этсегиз, дейди, Аллах, къоркъгъанладан болурсуз, дейди, оразаны. Сизге белгили кюнле бла борчланнганды ол, айтыргъа, белгили кюнлелле ала, дейди. Сизни ичигизде ким болса да ауруп тура эсе, неда джолоучу эсе, башха кюнлеге къойсун. Къолларындан келип тутмай къалгъанла да, дейди, алагъа да фидия берилсин, дейди. Аны юсюнден бусагъат сёлеширик, ол магъанасындан. Ким, дейди, анга къошакъ этсе да, оразаны юсюнден садакъагъа къошакъ этсе да, ол ашхыды. Ким ораза тутса, ол анга ашхыды, дейди. Сиз аны билгейигиз, дейди. Рамазан ай ол аллай айды, дейди. Ол айда Къуран тюшгенди, дейди. Ачыкълыкъ, тюз джол, тюзлюкге да ачыкълыкъгъа келгенле, дейди. Эм да айырмакъ, дейди, тюзлюк бла терсликни арасын. Ким, дейди, ораза айны кёрсе, оразасын тутсун, дейди. Ким ауруп тура эсе, неда джолоучу эсе, башха кюнлеге къойсун. Аллах излейди, дейди, сизден тынчлыкъны, Аллах излемейди сизге къыйынлыкъны, дейди. Толу этигиз, дейди, кюнлени, эм да такбир этигиз, дейди, ахырында. Сиз ол халда сизни тюз джолгъа салгъанына такбир этигиз, дейди. Ол сагъатда шукур этгенледен болурсуз, деп Аллаху Таала алай айтады. Бу аятланы джангыдан тюл, былай ачыгъыракъ тафсирин этсек, Аллах айтса, бюгюн къолубуздан келгенине кёре, хайырлыгъа санап, аны ючюн сёлешеме бюгюн муну юсюнден. Аллах Таала аллында айтады: «Эй Аллахха ийнаннганла», — дейди. Аллах Таала сизге борч этгенди оразаны, сизге дери келгенлеге къалай борч болгъан эсе, алай, дейди. Борч болгъаны бизге дери келгенлеге Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде да айтханы бар. Аны юсюнден бизге дери файгъамбарлада ораза тутмагъан файгъамбар болмагъан. Барысына да Аллаху Таала оразаны борч этген. Бир къауумлада айтханла, 3 кюн тутханла айда деп, бир къауумла айтханла, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини хадисинде къарасакъ да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «كان على النصارى صوم شهر رمضان». Христианла, дейди, бизге дери, христианла, дейди, Рамазан айны оразасын бютюн тутхан этгенле, дейди, барысын. «فمرض ملكهم», сора бир кере патчахлары ауруйду да, дейди, сау болсам, дейди, 10 кюн къошарыкъма деп алай айтады, дейди. Аллахха шукур этер ючюн. Сау болады да, дейди, сау болгъанда 10 кюн къошады, дейди. Сора 30-дан 40 кюннге чыгъады, дейди, алада. «ثم كان آخر». Андан сора башхалары келеди, дейди. Бир патчахлары эт ашай тургъанлайына аузуна сюек кирип, аузун ачытхан этеди, дейди. Сора мындан сау къалгъаным болса, дейди, мен мынга 7 кюнню къошарыкъма оразагъа деп алай айтады. Сора 7 кюнню къошады, дейди, оразагъа. «ثم كان عليهم ملك آخر». Дагъыда келеди да, дейди, бир патчахлары, заман ётгенден сора, «فقال ما ندع من هذه الثلاثة أيام شيئا». Биз, дейди, бу 3 кюнню къалай къоюп олтурайыкъ былай деп, ол да, дейди, 3 кюнню къошады да, дейди. Сора барысы да бирге, ненча бола, «نتمها ونجعل صومنا في الربيع، ففعل، فصارت 50 يوما». Сора къоша-къоша келдиле, дейди, бири къората, бири къоша, 50 кюннге чыгъардыла деб алай айтады. Алай болгъанлыкъгъа, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизни Аллах Тагъала Файгъамбар алейхиссаламгъа тюшюрген динде не къошаргъа, не къоратыргъа эркинлиги болмагъанын Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёб тюрлю хадислеринде айтхан этеди. Айта Аллах Тагъала, сизге оразады, дейди, борч болгъанды, сизге келгенлеге къалай болгъан эсе, алай, дейди. «لعلكم تتقون», анга, дейди, эс бёлюр эсегиз а, къоркъур эсегиз а, деб алай айтады. «تتقون» деген магъанасы къоркъгъаннга да айтылады, «تتقون» деген араб тилде сакълагъаннга да айтылады. Ол кюнлени сакълар эсегиз а, дейди. Айтыргъа, бузмай къоюгъуз, бузмагъыз оразагъызны, сакълагъыз ол кюнлени, деб алай айтады. «أياما معدودات», саналгъан кюнле, дейди, сизге борч болгъан. Сёз ючюн, бизде алгъын мында миллетде да айтылына эдиле ол сёзле. Ораза бир кюн ючюн тутулады. Айны ичинде бир кюн болгъанды да, ол кюннге тюшер ючюн саулай айны туталла деб, алай хапар айтылгъан этеди. Ол хапар тюз тюлдю, джамагъат. Аллах Тагъала Къуранда айтхан этеди. Сизге, дейди, ораза борч болгъанды, «أياما معدودات», белгили кюнле бла, дейди. «أياما معدودات», جمع القلة, «معدودة» дегени араб тилде бир кесек кюн деб алай айтылынады. Сора соргъан этгенле, а, Къуранда бир кесек кюнле деб, сиз айны нек тутасыз дегени, аны ангыламагъан адам сорады. Аллах Тагъала «أياما معدودات» деб айтхан сагъатында кесек кюнле дегени джылгъа кёре кесекдиле. Джыл 12 ай эсе, аны бир айы ол кесекге саналады джылны ичинде. Ол себебден «أياما معدودات» дегени ол белгили кюнле, ай чыкъгъандан башлаб батханына дери. Аны айтханлыгъыды, дейди Аллах Тагъала. Сора айтады ызындан: «فمن كان منكم مريضا». Ичигизден ким болса да ауруб тура эсе, не джолоучу эсе, дейди, «أو على سفر فعدة من أيام أخر». Башха кюнлеге къойсун, дейди. Башха кюнлеге къойсун, дейди. Айтыргъа, ауруб тура эсе, къолундан келмей эсе ораза тутаргъа, къыйнай эсе аны, не да врачла тутаргъа джарамайды деб айта эсе, ол адамгъа ораза тутаргъа джарамайды, джамагъат. Ораза тутаргъа керекли кимди? Кимни саулугъу бар эсе. Амма хыйлалыкъ этерге да джарамайды. Бир джукъ ауругъанлайына, мен ауруб турама деб, кесин шугургъа бошларгъа да эркинлиги джокъду. Ауруу аллай ауруу болургъа керекди, адамны саулугъуна заран салгъан, ораза тутса. Ораза тутхан сагъатында къыйнарыкъ эсе, инджилтирик эсе, ауруун андан да бек аманнга ашырырыкъ эсе, ол сагъатда джарамайды. Амма тюз ауругъаннга, бир кесек башы ауругъан, бир кесек тиши ауругъан, кесек джугъу болгъан затха, анда ол анга саналмайды, оразасын тутаргъа керекди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа бу аятла тюшген сагъатда биринчи ораза тута башлагъанларында Аллах Тагъала сайлау берген. Къартыракъ джылы келген адамла, къолундан келе эсе да, ораза тутмагъанлайына садакъа бериб къояргъа эркинлик берген экен Аллах Тагъала. Къолундан келе эсе да къартыракъ адам, джылы келген себебли, ораза, не сюйсенг ораза тут, сюйсенг садакъа бер деб, алай эркинлик берилген экен. Сора ахырында Аллах Тагъала айтхан этеди былайда, «فمن تطوع خيرا فهو خير له». Ким экисин да бирге этсе, дейди, ашхыды, дейди. Ол анга ашхы эди, дейди. Айтыргъа, оразасын да тутуб, эм да садакъасын да берген болса, ол ашхы эди, дейди Аллах Тагъала. «وأن تصوموا خير لكم». Сиз ораза тутсагъыз, сизге хайыр, дейди Аллах Тагъала. Алай айтады. Ол себебден сайлау берилгенинден сора аллында, андан сора экинчи бёлюмюнде Аллах Тагъала муну тюрлендирген этеди. «وأن تصوموا خير», бир, сёз ючюн, мазхаблада, тёрт мазхабда да джолоучу болсанг, адам джолда инджилирча эсе, оразаны къояргъа барды эркинлиги, тутмай къояргъа. Джолда инджилирча болмаса, тутханы игиди, къоюб олтургъандан эсе. Аллах Тагъала Къуранда айтады: «وأن تصوموا خير لكم». Ораза тутсагъыз, олду сизге деб, алай айтады. Андан сора былайда бир эсгертир зат, сёз ючюн, оразаны тутмай къояргъа юч себеб бардыла, джамагъат. Бири джолоучулукъ, о бириси ауругъан, ючюнчюсю да тиширыуну ол тазаланнган кёзюулери. Не да анга да къошханла алимле, сют ичирген кёзюудю, дейди. Сют тас болуруна къоркъа эсе, сабийи сютсюз къалырына къоркъа эсе, дейди, аллай къоркъуу бар эсе, оразасын тутмай къояргъа эркинлиги барды, дейди. Мазхаблада, энди бизни мазхабла сёлешейик, къалгъан мазхабла бизге, хар ким кесини айтханында тюздю. Бизни мазхабыбызда, джамагъат, оразаны бу юч зат бла тутмай къойгъан болса, ол ораза тёленнген этеди, джамагъат. Тёленнген этеди. А къалгъанла, къалгъан затла болгъан болса, сёз ючюн, сабийни юсюнден айтдыкъ да, сабий болгъан тиширыу ораза тутмай къойса, энди Шафии мазхабында ораза да тутуб, эм да фидия да бериледи анга. Бизни мазхабда фидия берилмейди, джамагъат. Бизни мазхабда ораза тёленеди. Ибн Аббасны айтханы, Ораза да тёленмейди, джангыз фидия бериледи дегени, аны бир мазхаб да алмагъанды. Ол себебден мазхабха кёре къарасакъ, бир тиширыу сабий ючюн, неда ичинде сабий ючюн, неда сабийге эмчек берген ючюн, сютюне къоркъуб, неда сабий ичинде кетерине къоркъуб, оразасын тутмай къойса, ол кюнлерин джангыдан тёлеген этерикди, андан тюрлю башха анга зат джокъду деб алай айтылынады. Сора ызындан ол аятлагъа, аны ызындан келген аятлагъа къарасакъ, айтады: «شهر رمضان». Ораза ай, дейди, аллайды, дейди. Энди тюзетген этеди Аллах Тагъала. Къалай боллугъуна, ахыры ма былай турургъа керекди деб, аны кёргюзтген этеди. Рамазан ай, дейди, ол аллайды, дейди. Ол айда Къуран тюшгенди, дейди. Аллах Тагъала айтады. Къуран тюшгени, имам Аль-Алуси тафсиринде айтады, Аллахдан разылыкъ болсун, Аллах Тагъала Къуранны, дейди, оразаны сыйы ючюн тюшюрген Къуранда деб алай айтады. Къуранны оразада тюшюргени оразаны сыйын кёргюзтюр ючюн, дейди. Кесини сыйлы аягъы китабын оразаны сыйын кёргюзтюр ючюн ол айда сайлаб, алай тюшюрген деб алай айтады, дейди. Аллахны разылыгъы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да, аны юсюнден хадиси барды, Байхакъиден келеди. Айтады: «أنزلت صحف إبراهيم في أول ليلة من رمضان». Ибрахимни чапракълары, дейди, китаблары Рамазанны биринчи кечесинде тюшген деб алай айтады. «وأنزل الزبور», Забур да, дейди, Рамазан айны 18-чи кечесинде тюшген деб алай айтады. «وأنزل القرآن», Къуран да тюшген, дейди, Рамазанны 24-чю кечесинде деб алай айтады. Башха аятында айтады, башха хадисде да: «وأنزلت التوراة لست خلو من رمضان». Таурат, дейди, Рамазанны алтынчы кюнюнде, «وأنزل الإنجيل لثمان عشر خلت من رمضان». Инджил да, дейди, 18-чи кечесинде Рамазанны алай тюшген, дейди. Къарагъыз, Аллах Тагъаланы китаблары барысы да Рамазан ай тюшгенле, джамагъат. Аллах Тагъала кесини китабларын дуниягъа Рамазан ай тюшюрген. Ол айны къачына къара, айны мийиклигине, айны уллулугъуна, ол айда этилген къуллукъланы хайырына, сёз ючюн. Аллах Тагъала айтады: «وهدى للناس، هدى للناس وبينات من الهدى». Тюзлюк бла тюшген, дейди, Къуран адамлагъа, эм да тюзлюкню ачыкъларча, дейди. Имам Алуси айтхан, тюзлюк бла тюшген дегени, ол ийнанчха айтылынады, дейди, акъидагъа айтыргъа. «وبينات من الهدى» деген, ол къуллукълагъа айтылынады деб, алай айтады. «والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Ичигизде ким болса да оразаны айны туугъанын кёрдю эсе, тутугъуз деб Аллах Тагъала алай айтады. Энди муну юсюнден талай зат оразаны заманда сорулуб тургъан себебли, муну да эсгертейик, Аллах айтса. Биреулен, дейди, джолоучу боллукъ болса, ораза тутхан сагъатында джолоучу болуб да къалды, эртден бла иннет этди. Андан сора джолоучу болуб къалса, къалай боллукъ деб соргъан сагъатларында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ораза тутханлай джолоучу болгъанда, оразасын бузуб алай кетген деб алай айтылынады. Тутуб къойса, игиди. Амма джолу къыйын боллукъ эсе, ашарча джугъу боллукъ тюл эсе, ол сагъатда бузгъанда да хата джокъду деб алай айтады. النبي صلى الله عليه وسلم سافر فأفطر في رمضان. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ораза тутуб башлаб, сора джолоучу болгъанда бузуб алай кетген эди деб алай айтады. Аллаху Тааланы келечиси хадисинде айтады: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته». Ол айны кёрген сагъатда тутугъуз оразаны, ол бири ай Шаууал чыкъгъан сагъатда тохтатыгъыз оразаны деб алай айтады. Сора ахырында: «ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Ким, дейди, ичигизде ауруп тура эсе, ким эсе ауруп тура эсе, неда джолоучу эсе, башха кюнлеге къалсын. «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Аллах Таала сизге, дейди, тынчлыкъны излейди, Аллах сизге къыйынлыкъны излемейди, дейди. Ол себепден артда ай чыкъгъан сагъатда оразаны тутугъуз деген магъанасы Аллах Тааланы, ол сагъатда къарт да, джаш да, уллу да, кичи да оразаны къолундан тутаргъа мадары болгъан адам тутаргъа керекди. Борч болгъанын айтхан этеди. Гитче да деген сагъатыбызда Абу Ханифа да акъылбалыкъ болгъунчу ораза тутхан сабийни тутхан оразасы саналмайды деп алай айтханла. Башха мазхаблада айталла, саналады, сабий болуп тутса да саналады деп айтады. Бизни мазхабда саналмайды деген магъанасы, борч тюлдю деген магъанасы, джамагъат. Амма тутуп кёрсе, кеси кесин андан келишдирирге излесе, анга джазылмаса да, атасына, анасына ол джазылгъан этерикди, Аллах айтса. Сора ахырында айтады: «ولتكملوا العدة», айны толу тутугъуз, дейди. Эм да такбир этигиз, дейди. Аллах сизни тюз джолуна салгъанына сиз Аллахха шукур этгенледен болурсуз деп алай айтады. Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, сиз разы болсагъыз, немеде, буну джорукъларын, оразаны, аны хукумларын, къалгъан затларын, таравихден сора, энди Бизде Къуран окъуп башлагъанча айталла, Аллах кеси къабыл этсин. Немеде, тарауихде Къуранны окъуйла, неме, хар тарауихде бир джюз окъулунуп барады. Аламат, аша, Аллах айтса, андан сора аллай бир да хайыр. Нек десенг, кюн сайын келип тургъан адам, тарауихге келип тургъан адам Къуранны аллындан ахырына дери тынгылагъан этерикди, Аллах айтса. Аллындан башлап, ахырына дери. Аллахха шукур, бизде аллай адам бар, Къуранны азбар, китапха къарамагъанлай. Къуранны азбар, аллындан башлап ахырына дери окъургъа аллай ниет келди, Аллах Тагъала кеси къабыл этсин. Разы болсагъыз, аны ызындан бир 5-10 минут дерс, разыбыз десегиз, дерсни ала турурбуз. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.